na Isatou Konneh Sesay ɛn dis na di program Talk to the Camera. As yu no, skul de kam opin, so wi kam naw na tɔŋ fɔ tɔk to di treda dɛn we de sɛl skul aytɛm fɔ no bɔt di prays dɛn. Ɛn ɔlso, wi de go to dɛn naw ɛn tɔk to dɛn as wi de na tɔŋ prɛzɛntli fɔ no aw di prays de go ɔp ɛn aw dɛn de sɛl so fa. So, welcome to this interview. Yu nem? Mi nem Awanatu Conteh. Ɔrayt, Awanatu, a si yu de sɛl na tɔŋ tide. Wetin yu de sɛl? Na bag dɛn mi de sɛl. Ɔrayt, so aw lɔng yu dɔn tek pan dis sɛl? Mama, a dɔn te, dɔn pas 4 ia we a de sɛl dis biznɛs. Oke, so wetin na yu ɛkspiriɛns so fa? Ɔp to naw, we a de sɛl, fɔs tray de, a bin de gɛt smɔl smɔl tin, bɔt naw tin dɛn dɔn ad fɔ mi. Bɔt pas a kin de bay wan tin, a kin de put am tebul bikɔs mɛni pɔsin nɔ sidɔm ayd wan na os nɔmɔ. Na in mek at tɛms a de bay am, a kam sidɔm na tebul. We wi gɛt smɔl tin, wi manej am, mi ɛn mi pikin dɛn. Ɔrayt. So, lɛk, we yu kin go bay, na wan wan yu de bay ɔ na bay di bel? Na wan wan a kin go bay. Ɔrayt. So, lɛk, ɔmɔs una kin bay di bag? Wi de bay, rayt naw di bag, sɔm dɛn de wi de bay 80,000, sɔm 100,000 fɔ wan gren wan. Ɔrayt. Sɔm dɛn de smɔl wan dɛn, wi de bay 65,000. Oke. So wi de sɛl na smɔl prɔfit nɔmɔ wi de gɛt bikɔs we dɔla dɔn go ɔp, tin dɔn mɔ na wi rayt naw. Oke. Ɔmɔs una bin de bay am las ia? Las ia wi bin gɛt sɔm we de bay 35, wi de bay sɔm 30, sɔm dɛn de we de bay 40. Bɔt rayt naw di prays dɔn go ɔp tumɔs. So i nɔ rili mɔ na rayt naw. Ɔrayt, we di skul dɛn de kam riopin so naw, aw yu si di sɛls kɔmpia to las ia ɛn dis ia? Sɛl nɔ de, mama, mek a nɔ lay pan yu. It's obvious, sɛl nɔ de. Las ia, bag dɛn bin de go fas. Dɛn dis ia, sɛl i mɔ na. Sɛl i mɔ na rayt naw dis trip ya. Fɔ lɛ wi sɛl, fɔ lɛ wi sɛl wan gren bag, tu bag fɔ di de, na prɔblɛm. Wi de kok se fɔ mek bag, bikɔs sɔm kɔmrɛd dɛn rayt naw, fɔ lɛ i bay 100,000 ɔ 200, 150 bag fɔ in pikin, nɔ gɛt maynd. Bikɔs rayt naw mɔni at fɔ gɛt. Usay pɔsin go pul mɔni de fɔ kam bay wan gren bag fɔ in pikin, 150 ɔ 200? Yɛ, i mɔ na o. So rayt naw di sɛl kin mɔ na wan wan tɛm. Bɔt naw wi kin gɛt sɔm sɛl wan wan tɛm fɔ de. Ɔrayt. So, lɛk, we una de sɛl na strit so, us kɔnstrent dɛn una kin gɛt wit siti kawnsil ɔ dɛn strit mashal dɛn? Na dɛn bɔs dɛn mɔ, mek a nɔ lay. Dɛn siti kawnsil, yɛs, we dɛn dɔn go lay fɔ wi so, wi de biɛn, wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dat de. Wi de biɛn wi layn dɛn. Bɔt dɛn bɔs dɛn, na fɔ dɛn wan de we dɛn kin pak moto na dɛn say dɛn ɔnda mɔ. We dɛn bɔs dɛn kin kam, pas dɛn kin kam wɛr na di layn, so dɛn de go fɔ wi. Ɛn dɛn kin mɔ na wi, na di tin dɛn de rayt we de mɔ na wi. So, lɛk, wetin na di mɛsej we yu de pas ɔn to pipul dɛn awt de? Wi de beg di pipul dɛn, di gɔvmɛnt, fɔ di dɔla mɔ, mek i go dɔŋ. If di dɔla go dɔŋ na dis kɔntri, a swɛ to Gɔd, ɔltin de go dɔŋ. Na dɔla de mek ɔltin de ad fɔ wi so rayt naw. If di dɔla go dɔŋ, di biznɛs de go dɔŋ, wi de go nɔmal. Nɔ prɔblɛm nɔ gɛt na di kɔntri. So a de beg gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn go ɔl kam we fɔ lɛ di dɔla go dɔŋ. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya. Yɛ. Good afternoon and welcome to this interview. Wetin na yu nem? Mi na Mbalu Jawara. Ɔrayt. Wi si tide yu de sɛl na tɔŋ, bɔt wi nɔ no wetin yu de sɛl. A de sɛl bag, a de sɛl klos, a de ECOWAS Street. Ɔrayt. Aw lɔng yu dɔn de tek pan dis sɛl? Wɛl, a dɔn de sɛl fɔ di pas 15 years. A de na strit ya de sɛl. Wetin na yu ɛkspiriɛns so fa as a trader? Wɛl, lɛk in those days, lɛ wi se 5 years bak, wi bin de go Conakry, wi de manej kam, wi de si smɔl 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 inkɔm. Bɔt dis prɛzɛnt tɛm, di we di dɔla dɔn de, biznɛs nɔ de, tin difikɔlt, i nɔ izi rili. I nɔ izi fɔ majɔriti we wi de na strit, wi na singul perɛnt dɛn. Wi nɔ gɛt sɔmbɔdi we de asist wi, bɔt ɛvritin dia. Dis bag we yu de si so, las ia wi bin de bay am 30,000, dis ia wi bay am 55,000. Dis we yu de si so, las ia wi bay am 100,000, dis ia wi bay am 150. So aw yu go sɛl am? I nɔ izi o, i nɔ rili izi fɔ wi. I nɔ izi. Tin difikɔlt rayt naw, i rili tɔf. Di we yu dɔn kam na strit ol de, fɔ lɛ yu sɛl tu bag fɔ de, nɔ izi. Ol de we yu si kombraka. Ɔmɔs fɔ dis we yu dɔn chaj am 95, i se a pe yu 30. Dɛn yu dɔn bay 45. I nɔ izi o. I nɔ rili, rili izi fɔ wi rayt naw. Ɔrayt. So, lɛk, apat frɔm di fakt dat di tin dɛn dia, una de fes dɛn kɔnstrent dɛn de, wetin na di onli ɔda chalenj dɛn we una de gɛt we una de sɛl na strit? Wɛl, di bɔs dɛn we dɛn dɔn dayvat na ECOWAS Street, i de mɔ na wi. Bikɔs ya, yu no se ya afta Abacha na ya wi gɛt krawd ɛn na biznɛs eria. Bɔt di bɔs dɛn we yu si dɛn de kam, dɛn jɔs de blo ɔn pɔm, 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 pɔm ɛvriwe. Wi nɔ de gɛt wan chans. Dɛn at tɛms yu kin fred we sɔm bɔs blo ɔn. Yu de jomp, yu go biɛn ɔnda fɔ lɛ dɛn nɔ bang yu. Yu si, i rili mɔ na. Lɛ gɔvmɛnt tray du sɔntin. If dɛn se dɛn de pul wi na strit, lɛ dɛn fɛn say fɔ wi, wi de gladi. Da tɛm wi gɛt pis. Bɔt rayt naw, i mɔ na. I mɔ na wi te, i nɔ izi. Ɔrayt. Fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn tɔk so, wetin na yu las mɛsej we yu go se? Mi, a de beg Papa Gɔvmɛnt. Duya, lɛ i du fɔ wi sɔntin. Wi de stren, wi di singul perɛnt dɛn, wi bɔku o. Wi de stren, na wi bɔku na strit o. Nɔ lan buk. Duya, lɛ i sɔri fɔ wi. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu. Good afternoon and welcome to this interview. Yu nem? My name Emma Wuru. Ɔrayt, so na wetin yu de sɛl? Na sɔks ɛn vɛst. Ɔrayt. Aw lɔng yu dɔn tek pan dis sɛl? Na di 1 mɔnt so naw. Ɔrayt. So as na 1 mɔnt, wetin na yu ɛkspiriɛns so fa? Wan sɛl nɔ de, aw wi de kam na so wi de go. Nɔ izi fɔ wi atɔl. Las ia wi du biznɛs, bɔt dis ia yu de waka te bifo wan pɔsin kɔl yu fɔ bay. Dɛn we yu koks wan pɔsin sɛf, sɔntɛm na dɛn 10 ɔ 20,000 go bay to yu. I nɔ ɛva izi. Ɔrayt, so las ia sɛf na sɔks yu bin de sɛl? Yɛ, las ia sɛf na sɔks a de sɛl. Ɔrayt, so aw yu de kɔmpia las ia sɛl ɛn dis sɛl? Las ia wi sɛl. Las ia sɛl de. Bɔt dis ia sɛl nɔ de atɔl. Considering the fact that dis na skul de kam opin so, aw yu de si di sɛl kɔnsanin di skul in opin wan? Wɛl, di skul in opin wan, bikɔs dɛn dɔn ɔlmos se dɛn dɔn push am. Bɔt stil, nɔ, i nɔ izi fɔ wi bikɔs wi nɔ si dɛn, dɛn nɔ de bay. Sɛl nɔ de. Sɛl nɔ de. Aw yu kin bay di sɔks? Na wan wan yu kin bay ɔ na di bel? Na dɔzin a kin bay. A nɔ gɛt mɔni fɔ bay bel. Ɔrayt. Ɔmɔs yu kin bay di dɔzin? A de bay 35, 40 fɔ dɔzin. We las ia wi de bay 25, 28. Ɔrayt. We yu bay at da prays de, ɔmɔs yu de sɛl wan? A de sɛl 4,000. Ɔrayt. So lɛk ɛn di baya dɛn de grɔmbul bak. Dɛn nɔ wan bay at da prays, dɛn want fɔ bay am 3, 10,000. We yu sɛl am so, yu nɔ gɛt natin. So lɛk, aw yu kin du fɔ lɛk mek yu ebul fɔ pul yu prɔfit kɔmɔt afta we yu dɔn sɛl ɔltin? Wɛl, i nɔ izi. Pas a gɛt fɔ klia bak bikɔs nɔto mi limit makit. Ɛn na in nɔmɔ a gɛt. If a gɛt ɔda wan, a go se, wɛl, we a dɔn sɛl, a go go put am fɔs. Bɔt we ɔda wan nɔ de, pas a ɛnd ɔp fɔ ɔkshɔn am bak, a pul mi mɔni so dat a go fɛn ɔda biznɛs fɔ du. Ɔrayt. Bɔt lɛk, aw yu kin sɛl am? Na tot yu kin tot am waka ɔ na put yu de put am? Na tot a de tot. We yu si nɔmɔ naw wit dis mi big bɛlɛ, na tot a de tot onli. A nɔ gɛt say fɔ put am. Bɔt lɛk, we yu kin tot am waka, yu nɔ kin gɛt prɔblɛm wit dɛn strit mashal dɛn? Dɛn de ol. Ol de dɛn de tɔmɛnt wi. Yɛ, usay a put yu sɛf, a de ɛng awt rayt naw. Mek dɛn nɔ kam ol mi. Ɔrayt. Bɔt lɛk, we dɛn kin ol yu, ol yu makit, aw yu kin ebul fɔ gɛt yu makit bak? Pas a gi dɛn 5,000, dɛn lɛf mi 10,000. Ɔrayt. So, wetin na di mɛsej we yu de sɛn to gɔvmɛnt awt de? Ɛp awa gɔvmɛnt ɛp wi. Wi di treda dɛn, wi de sɔfa tumɔs. Plɛnti tɛnki to yu, ya? Yeah. Good afternoon and welcome to this interview. Your name, please? Good afternoon, madam. My name is Yusufu Kamara. Ɔrayt. Mista Yusufu, a si se na yunifɔm dat yu de sɛl. Aw lɔng i dɔn tek yu we yu de sɛl dis yunifɔm? Wɛl, sins 1980, a de sɛl yunifɔm frɔm Kenema te to Freetown. Ɔrayt. So, lɛk, wetin na yu ɛkspiriɛns so far over the years? Well, the experience are too many because conditions of selling a different from first time with now. Conditions of buying from 1980 to this time, far different. The way we are buying material for go and sell. Yes, sir. So, lɛk, dis ia, aw yu go kɔmpia am to las ia? Wɛl, las ia wit dis ia, still we have a little bit difference, but the price are all the same. Yes, sir. So, lɛk, we yu de ret di skul in riopin wan, aw yu sɛl las ia, wetin yu gɛt fɔ se kɔnsanin dis ia? Last year, we are really embarrassing by the government, I dey tell you, because they are telling us that they are going to provide uniforms. And when the time reach, we don't have any uniform indeed. We are suffering for go and buy it in the shop. Then even to the teachers, we don't have any uniform. How many children that did I have? I don't even get any supply of the shirt. Yes, sir. Ɔrayt. We yu de dil wit klos, ɛn dis na reni sizin, aw yu kin du fɔ di klos, di yunifɔm, mek i nɔ sok? Wɛl, dis na anɔda ɛgzampul. Wi mek a sink. This is my table. When the rainy season times appears, we go and buy stick, we build buffer, then we cover it with the zinc. Under there, we are selling our materials. Oke. So, lɛk, aw yu kin du fɔ ebul fɔ gɛt di yunifɔm ya? Buying in the shop. Ɔrayt. So, lɛk, ɔmɔs yu kin bay am na shɔp? Well, right now, the roll of the poplin is 200,000 leones, because 180,000 is to 200,000, about 20,000 leones difference. Now this, that are 280,000 leones chiffon, na so wi de bay am, wi de kam sɛl am naw. Wɛl, we yu tek bɔt di yad, it is nearly 10,000 leones in a yard. Well, you expect me to go and sell 10,000 leones again? So aw yu de sɛl am we yu dɔn bay am da prays de? Right now, some people, they will charge 15,000 leones. Those who are lucky, they are buying it 15,000 leones. Those who are not lucky, They are talking price. We look to the minimum of the person. Wi ebul ridyus smɔl, dɛn i bay. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di gɔvmɛnt out there? The message I'm sending to the government? Well, I don't have any concern about that. They only feel in the way that they should help we. This is the only message I have for them, because I cannot arrange for them. I don't know how they are arranging things, but we are really suffering in this country o. When you talk about dollar, now dollar in the market rate about 1 million 400 dollar. Well, if you expect a single man like me go and bought dollar 1 million 400 dollar, well, when I go and purchase my business, I just have to make a profit small. Okay. All right, thank you very much for having us, eh? Good afternoon and welcome to this interview. Your name? Mi nem Yusuf Malik Agbosa, ma. All right, Yusuf, wetin yu de sɛl? A de sɛl buk dɛn ya, na Garrison Street. Oke. Aw lɔng yu dɔn tek pan dis buk sɛl wan? Dɔn tek up to 5 years. Ɔrayt. So fa, wetin na yu ɛkspiriɛns we yu de sɛl buk? A dɔn ɛkspiriɛns a lot bikɔs frɔm we se di skul dɛn kam opin, wi no se sɛls nɔ de go, ɛn di biznɛs jɔs de de nɔmɔ. Si di dɔla prayz. So, lɛk, aw yu kin ebul fɔ gɛt di buk fɔ sɛl? Pas a go bay to mi kɔmpin dɛn we de kɔmɔt China, dɛn kam sɛl am gi mi. Ɛn dɛn kam sɛl ɛkspɛnsiv prayz bikɔs di dɔla dɔn go ɔp. Ɛn wi de go so many constraints dɛn. Ɔrayt. Aw dɛn kin sɛl am gi una, bay wan wan ɔ bay dɔzin? Sɔntɛm na wan wan dɛn de sɛl. Tradi dɛn bin de sɛl bay dɔzin, bɔt naw na wan wan. Ɔrayt. Bikɔs naw mɔni nɔ de fɔ pɔsin fɔ go bay, kɛr go bay di dɔzin, kawnt am. Oke. So bifo go bay wan wan. Ɔrayt. So, lɛk, we una bay am wan wan ɔ bay dɔzin, aw una kin sɛl am, di prayz? Di prayz, sɔntɛm if yu go bay sɔntin, yu kɛr 2,000, yu bak ebul sɔsten wi famili dɛn. Oke, dat nɔto prɔblɛm. Bɔt, lɛk, we una kin dɔn go bay dɛn buk de ɛn kam fɔ kam sɛl am, so if yu kɔmpia am to las ia ɛn dis ia we skul de opin, aw yu si di sɛl de go? Di las ia bɛtɛ pas dis ia. Ɔldo wi nɔ no yet, bɔt las ia bɛtɛ pas dis ia. Bɔt las ia bay naw, lɛk wi dɔn sɛl, di sɛls de go. Bɔt dis ia, nɔ aks fɔ buk, ɔlmɔs in kam na grɔmbul, se di prayz dɛn ɔl inkris. Ɔrayt. So, lɛk, we yu de sɛl dis ia so, lɛ mi se if sɔmbɔdi kam fɔ kam aks yu bɔt buk, ɛn dɛn i tɔk se na dis i gɛt, aw yu de ebul fɔ sɛl am fɔ mek probably di mɔni we i gɛt nɔ mit ɔp to aw yu wan sɛl am? Aw yu de ebul fɔ sɛl am fɔ mek, lɛk, yusɛf ebul gɛt di prɔfit ɛn satisfay di kɔstɔma? A de ɛksplen gi am tins, aw a de go bay, aw mi de kam sɛl. Lɛ i ɔndastand. So if i ɔndastand, i go ɛp mi. Bɔt, lɛk, we una de sɛl dis ia, wetin na sɔm ɔf di kɔnstrents dɛn, oke, apat frɔm di prayz ɔf di buk we yu de gɛt? Kɔnstrents dɛn lɔt bikɔs polisman de aras man dɛn fɔ ɛvritin bikɔs di buk, sɔm buk dɛn na gɔvmɛnt buk dɛn. Oke. Di tin dɛn we de go, kɔnstrent a lɔt na ya. Di racism bak, ɔl na fɔlt fɔ pipul dɛn. Ɔrayt, bɔt, lɛk, we dɛn polisman dɛn kam aras una, lɛk, dɛn kin tek una buk dɛn ɛn kɛr am go? Yɛs. If dɛn kam mit gɔvmɛnt buk, dɛn de ol yu, dɛn ol di buk bak, dɛn go wit am. Ɔrayt. Bɔt, lɛk, aw una kin ebul fɔ gɛt bak una makit we dɛn kin dɔn ol dɛn? Pas fɔ fis di makit nɔmɔ. Ɔrayt. We dɛn siz am, dɛn nɔ kin gi una egen? Nɔ kin gi wi. Ɔrayt. So, lɛk, wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di polisman dɛn ɛn di gɔvmɛnt out there? Wetin na di mɛsej we yu de sɛn out there to di gɔvmɛnt? Lɛ di gɔvmɛnt si to wi kɔnstrent dɛn we de go rayt naw. Bikɔs di dɔla prayz dɛn ɔl dɔn go ɔp, dɛn tin dɛn de. Plɛnti tɛnki to yu, ya. Oke, ma. Wɛlkɔm to di intavyu. Wetin na yu nem? Mi nem Mohammed Kamara. Ɔrayt. A si tide, lɛk, yu de sɛl buk, ɛ? Yɛ. Lɛk, aw lɔng yu dɔn de tek pan dis buk sɛl wan? Tek ya mɔ dan 15 years. Ɔrayt. So wetin na yu ɛkspiriɛns so fa? Well, the experience is, fɔs ia wit naw, i nɔ bi di sem. Tradi dɛn gɛt sɔntin we na rizonebul, bɔt naw ɛvritin dɔn go ɛkspɛnsiv. Naw di lɛta dɛn we wi de go bay na shɔp, sɔm de na 1,000, 2,000 nɔmɔ wi de gɛt am. So naw wi jɔs de sɛl nɔmɔ naw fɔ lɛ pɔsin gɛt in an to mɔt. Bɔt tin nɔ izi, things are hard. Ɛn ɛvritin dɔn go na shɔp bak. Wetin wi de bay 30,000, mit am na 50,000. Oke. So bɛtɛ sɛl nɔ de. Ɛn kɔmɔt bak, aw dɛn ɛkspɛkt fɔ kam bay, nɔto so yu de mit am. Ɛvritin dɔn go ɔp. Si, pas sɔm de, ivin we dɛn de kam bay di buk dɛn, sɔm de pas se, kam tek pan mi dis prayz fɔs, i go, go kam bak. I nɔ go izi. Sɔm de we i go nɔ de kam egen. Oke. So, lɛk, aw yu kin gɛt dɛn buk dɛn? Na wan wan yu kin bay dɛn ɔ na bay dɔzin? A de bay di katu. A de bay bay katu, bay af katu. Bɔt, lɛk, ɔmɔs yu kin bay am? Sɔm buk dɛn sɛl am 350, sɔm dɛn na 450. Na so nɔmɔ. We yu go bay am da prays de, ɔmɔs yu kam sɛl am wan wan so dat yu yon prɔfit go ebul kɔmɔt, ɛn ɔlso di wan we de bay nɔ go tu grɔmbul? Wɛl, we yu bay lɛk di wan pakɛt lɛja so, yu de sɛl am 45,000, so yu de gɛt 2,000 prɔfit de. So lɛk, apat frɔm di praysin kɔnstrent dɛn we yu de gɛt, wetin na di ɔda kɔnstrent dɛn we yu de gɛt we yu de sɛl? Wɛl, di onli tin, sɛl mɔna nɔmɔ. Sɛl mɔna, dɔn di ren de ambɔg go bak. Ɛn if yu si sɔm de, de kam si di ol de sɛl nɔ de, yu go bak. Na os bɔt we nɔ de. Pas bia. Lɛk we yu de sɛl na strit, so yu nɔ de gɛt no chalenj wit dɛn strit mashal dɛn? Nɔ, dɛn ɔlwez de tɛl wi se lɛ dɛn go biɛn. Lɛ dɛn go biɛn. Dɛn tɛl wi dat fɔ go biɛn. So na in mek yu si we ya klia so, dɛn drɔ layn. So ɔlman fɔ go biɛn. Ɔrayt. We yu kɔmpia las ia sels we di skul de riopin ɛn dis ia, aw yu si am? I mɔna. So, lɛk, wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di gɔvmɛnt awt de? Wɛl, lɛ di gɔvmɛnt ɛp wi, lɛ dɛn tray fɔ go, lɛ di tin dɛn go dɔŋ. Bikɔs rayt naw, sɔm shɔp dɛn bak sɛf, dɛn de sɛl wan wan. So we de sɛl na tebul, na strit, lɛ wi go ebul gɛt sɔntin. Sɔm shɔp dɛn de sɛl wan wan. Sɔm de, ɛni buk sɛf we dɛn ɔda, dɛn de rayt dɛn fon nɔmba de. Ɛn we pɔsin de go rayt in fon nɔmba de pan buk, if i kam bay tu na te, we i go si da fon nɔmba de, ɛn di nɛks tɛm i nɔ kam bay tu igen, i de go bay na shɔp. Ɔrayt. Di shɔp in nem de de, dɛn fon nɔmba dɛn de de, di adrɛs de de, ɛvritin. So na go de na bi nɔmba, yu go de na bi nɔmɔ de liv. Ɔrayt. So na ɛksasayz buk nɔmɔ yu kin sɛl, ɔ yu kin sɛl gɔvmɛnt buk ɔlso? Nɔ, wi de sɛl ɛksasayz buks, wi de sɛl di ɔda buk dɛn we na di kɔ sɔbjɛkt dɛn, we na difrɛn difrɛn wan dɛn, bɔt wi nɔ de sɛl gɔvmɛnt buks. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya? Yɛ. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem? A nem Kole Tyson Kamara. Ɔrayt, wetin yu de sɛl na di strit? Ɛn na sus mi de sɛl. Ɔrayt, dis sus we yu de sɛl, aw lɔng yu dɔn tek pan dis sus sɛl wan? A dɔn de pan am fɔ di pas 5 to 6 years. Ɔrayt, so fa, wetin na yu ɛkspiriɛns? Wɛl, di ɛkspiriɛns we a dɔn gen bɔku ɛkspiriɛns ova dis ishu. Bikɔs lɛk fɔ naw, things are not easy actually. Yu nɔ de gɛt fayn biznɛs, ɛn di biznɛs we de kam bak, i so dia. So yu dɔn si, wi de fɛn am difikɔlt fɔ chenj biznɛs bikɔs wi dɔn yus to dat. Ɔrayt. Yɛ. Apat frɔm di tin dɛn we de kam we dia, wetin na di ɔda kɔnstrent dɛn we una de fes? Wi de fes bɔku kɔnstrent dɛn. Lɛk aw yu de si so, lɛk naw na ren sizin. Dɛn naw naw sɛf, if ren kam, wi as pak ɔl di waya. Wi nɔ gɛt sutebul say usay wi go ebul se wi go de de, wi sɛl. Naw, if na gɔvmɛnt fɔ dɔn provayd sɔm dɛn besik dɛn de so, wi fɔ dɔn go fɛn say usay wi go ebul de, wisɛf de du biznɛs, so wi nɔ gɛt no dat. Lɛk a lɛf smɔl jisnɔ, yu de si, we dɛn de kam, dɛn se una push go biɛn. Yu si di layn we dɛn mak? Da layn de, yu nɔ fɔ jomp am. Bɔt we yu si jomp am so, yu dɔn go abɔv di wat dɛn kɔl, so pas wisɛf gɛt fɔ tɔk to dɛn, dɛn bia wi, dɛn si to wi stren. Ɔrayt, so dɛn sus ya we una de sɛl, na wan wan una kin bay ɛn sɛl ɔ na bay di bel? At tayms wi kin bay wan wan, at tayms wi kin bay bel, at tayms wi kin go wi pik wan wan, fayn wan, kam put. Oke. So lɛk, kɔmpia to di wan we una de bay bay bel ɛn di wan we una de bay wan wan, aw una kin si di difrɛns ɔf di prɔfit we una de mek? Na di sem prɔfit. Ɔrayt. Bɔt lɛk di wan we una kin bay bay bel, una kin no ɛgzaktli di tayp ɔf sus we de insay? Yu nɔ kin no, bikɔs na blayn biznɛs. Di biznɛs i sil. Yu nɔ go go opin am. Yu nɔ no wetin de insay. Sɔntɛm na banga de insay. Yu no wetin a min, ɛ? We yu go opin am, we nɔ de igen fɔ ritɔn am bikɔs yu dɔn ɔlrɛdi bay am. Oke. So lɛk, we una kin go bay dɛn biznɛs dɛn, kam wit am ɛn kam opin am ɛn fɛn awt se dis nɔto ɛgzaktli wetin una bin want, aw una kin sɛtul dɛn dispyut dɛn de? Wɛl, dɛn yu go go to di wan we yu bay to, i go ebul sɛl gi yu ɔda wan bak, bɔt di prays nɔ go bi di sem wit da ɔda wan we i bin sɛl gi yu. Oke. So lɛk we una kin sɛl na strit so, una kin gɛt kɔnstrent wit siti kansul? Yɛ, siti kansul na wi patna, na wi bɔd, dɛn de wok wit wi. Ɛn wi gɛt ɛni ishu na strit, na dɛn wi fɔ go mit, ɛn na dɛn wi de mit. Oke. Ɛnitɛm, ɛ? Ɔrayt. Bɔt lɛk, dɛn nɔ kin ambɔg una we una de sɛl? Wɛl, naw wi dɔn gɛt treda mashal, siti kansul, wi nɔ de si dɛn na strit so nɔmɔ, dɛn de na dɛn ɔfis. Ɔrayt. Wi gɛt di treda mashal dɛn we de push wi Operation Push Back. Oke. Bɔt lɛk dis Operation Push Back, we dɛn kin kam ɛn fɛn awt se una makit dɛn de na strit, wetin dɛn kin du wit dɛn makit dɛn de? At tayms, ɔldo biznɛsman we yu de si am so, i trɔbulsɔm. I at fɔ dil wit. Tayms dɛn go dɔn kam, dɛn se una go biɛn. Jɔs we dɛn dɔn go, wi de push go bifo bak. Ɛn we dɛn kam, dɛn fɛn awt se wi dɔn jomp di layn, dɛn de vɛks. Tayms dɛn de siz wi makit fɔ di 2-3 dez. Pas wi go mit dɛn, wi tɔk to dɛn, wi beg dɛn se dat nɔ go bi igen. Ɔlrayt, bɔt lɛk, we una kin gɛt issues wit dɛn strit marshals dɛn ya, aw una kin sɛtul dɛn dispyut dɛn de? Wɛl, dɛn gɛt ɔfis. Dɛn gɛt ɔfis. Yu de go de, we yu kɔmit, yu de go de. If we de fɔ fɛn yu, dɛn de fɛn yu. If di kraym we yu kɔmit nɔ so ay, dɛn go advays yu fɔ lɛ yu nɔ go du dat fɔ di nɛks tɛm. Ɔlrayt. Bɔt lɛk we dis na ren sizin, ɛn na so una de sɛl, we di ren de kam, i de sok ɛn i de pwɛl, ɛn? Yɛs. Aw yu de kɔmpia las ia ren sizin prɔfit dɛn we yu de mek ɛn dis ia yon? Lɛk las ia so fɔ dɛn tɛm de fɔ se di bak to skul, di kɔmrad dɛn dɔn bigin de kam dɔŋ fɔ kam bay shus dɛn fɔ dɛn pikin dɛn. Bɔt dis ia wi fɛn am difikɔlt bikɔs mɔni nɔ de. Ɔlrayt, so lɛk, wetin na yu mɛsej we yu go sɛn to dɛn pipul dɛn awt de ɛn di gɔvmɛnt kɔnsanin una kɔnstrent dɛn una de fes? Mi, di yon mɛsej we a de sɛn, a de sɛn am purposely to Papa Gɔvmɛnt. Lɛ dɛn fɛn we fɔ lɛ dɛn fɛn say fɔ wi di treda dɛn, we wi go bi oke. Yɛs. So lɛk na wich kayn ɔf sɛtin we yu fil se go bi pafɛkt fɔ una di treda dɛn fɔ go sɛl? Wɛl, lɛk ɛni say usay dɛn fil se go bi oke fɔ wi, bikɔs wi nɔ go chuz. Dɛn na dɛn gɛt wi. Na dɛn de chuz fɔ usay wi wan lɛ wi go, lɛ wi du biznɛs. Oke. Bɔt lɛk, wetin na di mɛsej we yu de sɛn to pipul dɛn awt de we de kam bay ɛn de go awt de kɔmplen se na una di treda dɛn kin ad di prays ɔf di tin dɛn we una de sɛl? Lɛ pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ fil bad. Aw wi de bay, na so wi de sɛl. Na prɔfit wi de luk to. At times, wi nɔ kin luk to di prɔfit bak. Jɔs fɔ lɛ a satin, yu no se biznɛsman, yu mɔs gɛt yu kɔstɔma. We yu kam, yu mɔs adjɔst fɔ am. Yu no aw yu de sɛl gi am. Lɛ wi tek it to yu ya. Una wɛlkɔm to di intavyu. Yu go tɛl mi yu nem? Na mi nem Ishmael Kamara. Ɔlrayt, Ishmael, wetin na di wok we yu de du na di strit? Wɛl, mi na biznɛs a de du, na shus a de sɛl. Ɔlrayt, aw lɔng yu dɔn de tek pan dis shus sɛl wan? Wɛl, dis shus sɛl wan, a dɔn tek de ova naw, lɛ se 7 years naw. Ɔlrayt, so wetin na yu ɛkspiriɛns so fa? Wɛl, a dɔn gen a lɔt pan shus ishu, pan dis biznɛs we a de pan. Ɔlrayt. Rayt naw, di we aw di biznɛs de go, rayt naw i nɔ de go wɛl wit wi fɔ naw. Oke, way? Las ia, i bin bɛtɛ pas dis ia. Naw di guds dɛn naw we wi de bay sɛf, dɛn ɔl dɔn dia, di praysis dɛn dɔn go ɔp. So na in mek wi de fɛn am vɛri stren fɔ naw. Bikɔs tide wi bin de bay shus dɛn, lɛk dɛn blak shu dɛn, wi bin de bay dɛn, dɛn 30,000, we wi kam, wi kam sɛl am 40,000. Bɔt naw, di blak shu dɛn naw dɔn go to dɛn 40,000. So wi bak, wi de sɛl naw fɔ 50,000. So di sɛl is stif, sɛl nɔ de. Pipul dɛn nɔ de bay. Dɛn se di biznɛs tu dia. So lɛk we una kin bay di biznɛs dia so, aw una de ebul sɛl am fɔ lɛ una prɔfit kɔmɔt? Wɛl, i kin vɛri difikɔlt bikɔs ɛni pipul dɛn we dɛn kam, dɛn se di shus dɛn tu dia. So na in mek. Ɔlrayt, bɔt lɛk we una de sɛl na strit, una nɔ kin gɛt no prɔblɛm wit strit mashals ɔ siti kansul? Wɛl, wi kin gɛt prɔblɛm, bɔt i nɔ tumɔch bikɔs dɛn bak dɛn kin ɔndastand. Bikɔs na tredas na dɛn fɔm dis, wetin sɛf. So sɔmtɛm dɛn kin ɔndastand. Ɔlrayt, so we una kin gɛt prɔblɛm wit dɛn, aw di tredas yunyɔn kin kam insay fɔ ɛp una? Wɛl, sɔmtɛm we yu ash wit dɛn, dɛn kin kɛr yu go na ɔfis. Bɔt we yu tɔk to dɛn fayn, dɛn kin ɔndastand. Dɛn kin tɛl yu se, lɛ wi push go biɛn. Ɔlrayt. So lɛk, as a treda, we yu de kɔmpia las ia sizin ɛn dis sizin, aw yu de si di prɔfit so fa? Wɛl, di prɔfit is tu smɔl. Di prɔfit tu smɔl bikɔs way? Di wan dɛn we de ɔda di guds, sɔmtɛm sɔm man we bin de kam wit dɛn 10, 5 kɔntena, naw i nɔ de kam wit dɛn amawnt dɛn de bikɔs ɔf we yu aks dɛn, dɛn se di kɔstɔm tu dia, di dɔla ret tu ay. So sɔm man de we bin kam wit 5 kɔntena, naw na wan kɔntena i de kam wit. I nɔ plɛnti. Sɔmtɛm wan kɔntena we dɛn kam wit, i nɔ de du fɔ wi sɛf. Di biznɛs kin dɔn dɔn. I de tek dɛn 4 to 5 mɔnt bifo wi ebul gɛt biznɛs. Biznɛs kin shɔtin. Ɔlrayt. So lɛk, wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad pan ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, a de tray fɔ tɛl di gɔvmɛnt, satin tin dɛn de, lɛ dɛn minimayz dɛn, lɛk di taksis dɛn fɔ di wan dɛn we de ɔda dɛn guds dɛn ya, lɛ dɛn tray limit di prays dɛn, lɛ wi bak di leman dɛn we wi de sɔvayv, lɛk wi gɛt famili dɛn. Yu no, na frɔm dɛn biznɛs dɛn ya wi bak de ebul sɔlv wi famili ishus. Lɛ wi tɛnki to yu, ya. Yɛ. As unasɛf dɔn lisin to pipul dɛn we de sɛl skul aytɛm dɛn, di kɔnstrent dɛn we dɛn de go tru ɛn aw di praysis dɔn chenj. Mi we bring di program kam to una, mi yon nem na Kona Sise. Sote Talk to the Camera de mit yu egen. A se tata.